Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Ha ko leboe ngwana mme o mpe hantle mane metsotsong e mehlano ka morao hora ya borobonga. Lenaneo ke la makgulong a matala le mosetlang lenaneo lena le tlabe le lelemo tse mashome a mane. Ke lenaneo le matla hampe lena la makgulong a matala. Khotso momamedi e motle maobane kile ka kopana le ntate Beta Mofokeng ka ba ka kopana le Vusim Khana's ke banna ba mapolisa bana ba o ke kopaneng le bona a tseleng e tswang ka mane ka a Frankfurt. Dumelang banna ke le bone e re hona jwale ko fenako ke metsotso e tsheletseng hantle ka morao hora ya borobonga. Momamedi ke kopa o be le nna leetong lena, ke kopa o tsamaye le nna leetong lena, ke kopa re be mmoho leetong lena. Ke a o kopa ha ke mon leetong lena la makgulong a matala ke tsama le moruti Lefu Maine. Ha ke re ho wena le nnaneo lena le monsetlang ha kgwedi Aprele hlola letsatsi le tlabe le re 40 years. E ne le lenaneo le qalang ho reng ya 11 ho fihlela ho reng ya 12. Le ne le nka hora fela nakong e shweleng. Me le qala ho reng ya 11 ka dilemo le dilengwana. Khotso ngwaneso, dumela momamedi eo ke mo ratang, dumela momamedi ya ratwang ke Lesedi FM. Lesedi FM ke molelo. Dibeke tse pedi tse shweleng tse tharo ha esale re matha ka ntle motho a se ka phapusing ya khaso. Ka jeno ke na le wena motho motle phapusing ena ya hao ya khaso. Ke ne ke le ka ntle ke hula ka koloi eo re sebedisang ha rofa manane wa rona ho Lesedi FM. Dumela a ko ntumelle hore ka jeno ke qale lenaneo lena ka tsela ena. Ke ne ke sa batle ho qala lenaneo ka tsela ena, empa ho na le mabaka a nqobellang. Mabaka a reng ho nna o tla le qala ka tsela eo lenaneo la makgulong a matala. Momamedi ke a swaba jolo ka monna, jolo ka ntate, ke a swaba. Ntho e etsang ke swabe haholo ntho e etsang ke swabe, ho na le ntho e ntshwabisang haholo. Ha le ntho e etsang ke swabe. Wa bona ebile le microphone la ba wa ikela kwana. Swabiswa le utlwiswa bohloko.
tsela eo bana ba banana ba bolawang ka yona. Ke swabiswa ke tsela eo bana ba rona ba bashimane ba bolayang banana ka teng. Hore na bana ba banana ba ba entseng ha ke tsebe. Ho tseba motho ya bolayang ngwana wa motho ha bohloko jwalo. Tsela eo bashimane ha se bona kaofela. Se bona kaofela. Ba bolayang banana ka yona ya swabisa. Ya swabisa. Ya swabisa ebile ya nkga. Ngwana moshemane ha tshabe ebile ha swabe, ha na le letswalo la hore a nke thipa a hlabe ngwanana mmolaye. Ha na le letswalo, ha tshowe le ho tshowa. Ha tshowe le ho tshowa. Ke bua le ngwana wa motho e motsho hona jwale. Se ha ke tsebe rona e tswa kae ntho ya hore motho a etse eka ha ratana le ngwana enwa wa motho e se ile thipa ya hae. Motho a ratana le ngwanana o etsa ngwanana hempe ya hae. O mo etsa seeta sa hae, o mo etsa thipa ya hae. Ka khutlo tharo ya lekwa ha o nyolwa monolo re ka bo Meatoni. Mohlankane mongwe o bolaile ngwanana ha bohloko. Bloemfontein. Mohlankane mongwe o bolaile ngwanana ha bohloko. A mo hlaba ka thipa. Ko re tlo bona rena moshemane enwa o se hloho jwang, o sebedisa thipa hore a hlabe ka maqhetlo, a utlwise bohloko, ha swabe le ho swaba. Wa tseba mommamedi yeo ke mo ratang, ho na le ntho e re tlamehileng ho e sheba e etsahalang. Ha o ka re sheba hantle rona, wa re sheba hantle rona ba mmala ona wa rona ona, re dula re tletleba, re dula re complaina. Ha o ka sheba ka bulela ditaba o tlo utlwe re tletleba hakakang. Re batho ba dulang ba tletleba, re batho ba dulang ba lla, o ke se utlwi ko re dula re lla. Bulela ditaba fela, ha o qala o di bulela fela, e ka ba televisioneng, e ka ba seyalemoyeng, o tlo mamele kore le bana ha ba hola ka ditletlebo. O ratana le mohlankana hona jwale, ke ntho e dulang e complaina mehlaena, o dula a tletleba, ke abuti tlitli motletlebi. O ratana le motho ya tletleba mehlaena ha kgotsofale. O ka mo etsetsa ntho tsena kaofela, wa mo etsetsa ntho tsena kaofela tseo a di hlokang jwalo ka mohlankana. Ngwana ka wa ngwanana o ke se ratane le mohlankana ya dulang a tletleba mehlaena.
o ke se ratane le motho ya dulang a tletleba mehlaena o tla o bolaya motho eo o ke se ratane le motho a dulang alla mehlaena motho ya sa khotsofaleng tla boraro ke se ratane le motho ya jwalo o ke se ratane le motho ya dulang a o belaela mehlaena yena wa o belaela mehlaena hona le dintho tseo a di nahanang ka wena mehlaena hona le dintho tseo a di bupileng ka hara boklarana bona ba hae ka hara hloho yena ya hae hona le ntho tseo a di bupileng ka wena o ke se ratane le mohlankana ya senang letswalo o ke se ratane le motho ya sa swabing ha o ratana le motho a sa swabi o tseba hore motho yono a keke a swaba le ha o betsa ka stebile le ha o betsa ka tlelapa hara batho a keke a swaba hobane o ratana le motho ya sena ntho ene e bitswang tshwabo motho yona wa hao ke motho ya tletlebang mehlaena ke a o botitlitli wa ha motlitlibi nna ke batla ho botsa ho ntate e mong le mong le ngwana e mong le mong wa moshemane ya seng a le lemong tsa ho ratana o re bana ba banana ba ratane le mang ba nyalwe ke mang ba utlwane le mang ba sireletswe ke mang ha o ka re sheba ka mo re leng ka gore ha o ka sheba hona jwale ke kopa o shebe mo mamedi ke kopa o shebe hohle mo re leng teng rona bana ba tshaba sena re a tletleba o ka bulela le di-television tsa bo DRC tsa bo Tanzania hohle re a tletleba re dula re lla re hodisa setjhaba se tletlebang yena mohlankanena eo a tla tswa o mathisa hosane o ya mohlatswetsa a ha o nyala le ho nyala hana le tanki o musuna ka molomo wa hao o moaka ka diatla tsa hao o mo atametsa sefubeng sa hao a kgotsofale ha qetile o reka thipa ye wa tlang ho bolaya ka yona wa e reka thipa a o hlabe ka yona gore ka kelelong ya hae o na le plani gore ha a reka e batla e fumana o hlabe a o bolaye ka yona a se bona kaofela a se bona kaofela a se bona kaofela a se bona kaofela tloela ho ratana le motho ya dulang a tletleba tloela ho ratana le motho ya dulang a complaina tloela ho ratana le motho ya sa khotsofaleng
tloela o ratana le motho ya senang thabo ya etsang e ka o mo kolota thabo tloela o ratana le motho yeo ka reng wena ha o le ngwanana o mo kolota thabo o mo kolota ho mo thabisa o mo kolota ho mo khotsofatsa o mo kolota ho mo ntlafatsa o mo kolota ho mo hlapisa o mo kolota ho mo etsa motho tloela o kena lerato le ka reng o kolota motho ho mo tjhentjha motho a se engine ya koloi e tjhentjhwang oli ha oli se ile oli ya kgale o ska tla iketsa clever ya ngwanana mona e ka reng o kolota mohlankana ha o ratanele le motho hore o mo kolota se itseng ha o jole le motho hore o mo kolota ntho e nngwe e itseng ha o utlwane le motho hore ho na le seo mo kolotang sona o mo kolota eng o na o file eng ke eng ntho na o file yona ke ntho e beileng ho wena ke mmele wa hao ke mmele wa hao no ke tlhafu ya hao eo ke sefuba sa hao seo ke letheka la hao leo ha o mo koloti lona o tlo ratana le motho ya ka reng o ya mo kolota e ka re o mo tshwere sekoloto e ka o mo tshwere sekoloto o ratana le yena o utlwana le yena e ka o mo tshwere sekoloto ka botle ba hao o fumana ka botle ba hao ka moriri wa hao o motle ka seemo sa hao se setle ka pelo ya hao e ntle ho tla mo ba tlo etsa ka wa mo kolota tlomo ba itse ka mokolo he bontate dulang le bana ba lona ba banana ho hobe bontate dulang le bana ba lona ba banana ho hobe ha le ka sheba ho di social media mona le bone hore na bana ba banana ba shwa bohloko jwa ba hlajwa e ka ke diphoofolo o nahana o bona tshwantsho sa ngwana wa bolailwe jwalo o nahana o bone tshwantsho sa ngwana hao a bolailwe ke mohlankana a ileng a ba le yena betheng a se bona kaofela ke swabile ke yona ntho ke neng ke bua le bekeng e shweleng ha re bua le moruti Maine re bua ka nnete o ratana le motho ya senang nnete o utlwana le motho ya senang nnete o sunana le motho ya senang nnete o hlobolela motho ya senang nnete hana nnete motho yena dulang a tletleba mehlae hana nnete ngwana ka tloela o tjhakelana le motho ya dulang a tletleba tloela ho tsama le motho ya dulang a tletleba o ska wa ratana le motho ba no mo utlwela bohloko le bebeleng ha ona mothweng mane ho ba Korinthe o ska wa ratana le motho hobane o mo utlwela bohloko
ske wa ratana le motho bane rai motho enwa ke motloela bohloko ke tla mo thusa hey Basotho batho ba re nakong ha o batla o bona sera thusa motho Basotho batho ba re nakong ha o batla o bona sera thusa motho o tlo bone sera ke motloela bohloko yena o utlwela bohloko yena o utlwela bohloko ka nako a o rwakang a sa swabe le ha o rwaka a o tshehisa ka batho a o raha hohle mo a ratang ho rateng ho tloa monwaneng wa o motona ho tswa leihlong la hao a o rahe e tswa kae nthwena tjhaba se setsho e tswa kae nthwena ya hore batho ba bolane haka e tswa kae nthwena ntate wa ka dumela ntate ngwana ha o tlo ratana le mang ntate moradi wa hona jwale o ratana le mang moradi wa hao ntate o utlwana le mang ke mang moshimane eno a tsamang le moradi wa hao ke mang ke ngwana mang o tswalwa ke mang o hodisitswe ke mang o tswa lelapeng le jwang nkgona ke mang ntata molae ke mang ntatae ke mang mmae ke mang yena a ratanang le moradi wa hao ke mang yena a bitsang moradi wa hao ke mang yena moradi ya hao a mo hlobolelang diaparo tsa hae ke mang ke ngwana mang o hlobola pela mang ke mang ke mang ke mang motho ena etsang ngwana hao sehloho se jwalo ke mang ha se motho ya ananelang le o ananela ha ana le appreciation moshimane enwa ha ana ntho e bitswang appreciation a skis ka sekgowa sa ka ha ana le kananelo ha ananele kore motho mongwe nana hore ngwana ana tshwantse a mo hlobolele o tlameile ke first ya hore o tlameile enwa o tlameile hore a ntlhobolele enwa o tlameile hore a ntsolele ke etse seo ke se ratang ke etse ntho e ke e ratang tšhaba se sa rona se ya kae re ya kae tšhaba se setso re ya kae tšhaba se setso re ya kae hantlentle re ya kae moo bana ba rona ba bonang ditopo ba bone madi a jwalo re ya kae moo bana ba bonang le maponesa a tla a tlo phutha setopo moo bana ba bonang le ba leloko ba fihla moo ba tlo lata mofu wa bona o tletse madi fela moo re ya kae ka madi a maka re ya kae
Ho swaba ho fedile. Nna ke tla mmolaya. Nna ke tla mmontshetsa. Ke tla mmolaya, ke tla mmontshetsa. Nkgono bitsa setlolo sa hao. Ke a tseba o hodisa setlolo nkgono, ke a tseba. Ntate hayo. Mme ke a tseba o hodisa ngwanenwa. Ntate hayo. Ako mo rute ntho ile nngwe. Gore bophelo a se ka mo yena bonahanang ka teng. Bophelo a se ditlhapa. Bophelo a se ditlhapa. O fumana nako nngwe ausi enwa a ratanang le moshemane enwa. Ngwana enwa ya ratanang le ngwanana enwa ya ratanang le moshemane. Fumana moshemane enwa nako nngwe ha sebetse le o sebetsa. Ka bo madimabe fumana nako nngwe a sebetse mpa dipuo tsa hae ka moo. A rwakane. Mongodi wa buka ene ke itshwereng. Mongodi wa buka ene. O bua ntho engwe mme ke a tseba batho ba bangata e ba utlwisa bohloko ntho e ke tlo e bua e ngotsweng ke monna yo. Mongodi wa buka. Ha ke beha ke nka kokore segweng ke itlisa ka mo. A re wa tseba ha o sena next. Ha o sena letho, ha o sena next. Ntho e ntshang ka mo. A re ntho e ntshang ka mo. Ke la ba ka opola maele ale a o le tlwaetseng wa bua hana ba re le koti le senang le tsa lerata. Gore a re ntho e ntshang ka mo. Tlwale o ngotse le ka disabapo tsa America. O ngotse ka sabapo tse ding tsa batho ba na le ntšhelete ya holo man America. A re ke se utlwe le bana ba bona o ba utlwe ba rohakana. Ba ngola ditlhapa ba roa ka batho kapa ba roa ka basadi kapa a re ke wa utlwa ntho eo. O ngotse mo. A re mpa o le lekotikoti. Ha o suka. A le alla lekotikoti. Ke le kotikoti le yalla. Kotikoti le yalla. Ke le kotikoti le lerata. Ke le kotikoti le ditlhapa. Ke le kotikoti le dipuo. Ke le kotikoti ha le na negesi. Ke le kotikoti. Ke le kotikoti. Ke le kotikoti. Tugurututum. Ke le kotikoti. Tumburututum tubudof. Ke le kotikoti le lerata le arohakana. Le lerata le ditlhapa. Ke le kotikoti. Ke le kotikoti. Le mata busiwa, le mata hohle, le kena mona, le tswa mona, le kena mona, le bula mona, le kwala mona, le kena mona, le bula mona, ke le kotikoti. Ke le kotikoti. Do. Le dintonto. Mamedi e motle. Ngwaneso eo ke mo ratang ka pelo ya ka. Ke swabile. Ke utlwile bohloko haholo. Ke a o leboha monna Figzo. Ke a bona o mametse Richmond wa Sekoti. Ke a bona o dutse le nna. Moya wa ka o ile hole haholo. Hlongwane Bongane, moya wa ka o ile hole haholo. Lucy wa Machele, Tato Semase William Mokoto, le wena Susan Mahloko. Ke dutse le wena moya wa ka o ile hole. Matha hole.
le wena Sara ke a o bona Toka ke a o bona le wena Tha le Ra ke bona ka mo le kenang ka teng kwano ha ke tsose maqeba ho motswadi a ileng a bolaelwa ngwana ka sehloho ha ke tsose maqeba empa ke re nako e fihlile ya hore shebe bothata bona ka o tlolowa e kare bana ba rona ka jeno ke shebile bashemane ba etse ka bana le tokelo ya ho etsa ntho e nngwe ba e ratang ka ngwanana ba etse ka bana le tokelo ngwanana ha utlwana le wena moshemane a se tseketseke ngwaneno wa motho a se latha ngwaneno wa motho ha utlwana le wena a se hole ngwaneno wa motho a se ntho e sele ngwaneno wa motho o rata hobane a o rata ebile a o hlompha a ha o rate hobane a o kolota ho itseng a ha o rate hobane a lokela ho patala a ko ithute ntate ke a o kopa mo leng teng hona jwale a ko rute ngwana hao wa moshemane ho ba le ntho e ne bitswang kananelo hore a be le kananelo a tsebe hore hobane ka jeno bana ba rona ba bua sekgowa ke appreciation kananelo a be le yona ntho o moruti hore ha ngwanana mo rata ngwaneno wa motho eno wa mo ratang a se tseketseke ya hae hore a tlo roba ka pelo ya hae a tlo pshatla pelo ya hae a se hole a se tseketseke a se ntho e sele ke ngwana motho o tswetswe jwalo ka yena le yena o dutse dikgwedi tse 9 mpeng ya mmae a se yena fela jwalo ka ile moshemane ya dutse kgwedi tse 9 mpeng ya mmae le yena ngwaneno wa ngwanana o dutse kgwedi tse 9 mpeng ya mmae a ko morute o iketsa tleva moshemane wa hao mathale masiu mona wa nyala o tloa mo mathaka le masiu o nka ngwana motho mo isa roomong ya o tloa mo o tla mo sia roomong eno ya hae a mathake le masiu ha na le tšhelete ke a ipheta hampe ke a gola ke miss call ha na le tšhelete ke a ipheta hampe ke a gola ke miss call number 2 ha na le tšhelete ke a ipheta ke miss call number 3 ha na le tšhelete o mathaka le masiu mo rute ntate o ntatae fofaka le masiu ngwaneno wa motho a bua le ena mmolela hore ai o tsama bosiu ntshia ka tlung ka mona o a tsama wa mathaka ntho tse wa di buang ka molomo wa hae a go mo bitsa bona jwale ngwaneo wa hao wa moshemane a ka ahlame o nke teaspoon o go hlwekise leleme la o tlo le bone le jwang o le hlwekise o tloa morao kwana o tlo bone ntho tse o tla di ntsha lelemeng la hae o kile wa bona bomme ba hlwekisa ngwana leleme a go nke leleme la yena a moholo yena e moholo wa hao yena moshemane o mmemon ya senganyetse ana le mosadi kapa ya ntseng a re kilo nyala o tswa montsetsa e re fela ntshe leleme a le re tiqe o nke teaspoon a tsa le bone le jwang leleme le bola hae
o ya matha ke di-weekende ha dule ntho ya matha ke di-weekende o ikentse petrol ya ditrekere o ya matha ka di-weekende mona o ya matha ka di-weekende o ikentse petrol ya di-John Deere o ya theosa o kena mona o tswa mona o kena mona o ikentse diesel o ikentse diesel ya dilori tsa masepala o ya theosa o mothiba ka mona o ya matha o mothiba ka mona ke nka mona o kakatletse bo matshonisa o pepile bo matshonisa mahetle mona ke bo matshonisa o sebedisa le tšhelete wa senang yona hana yona hle hana yona ntate bua le yena hana yona ha ngwaneno wa motho a bua le yena o mo araba ka mo arabang ha qetile ebile wa mo rohaka ha qeta ebile wa mo rohaka hana yona empa o fereya hana yona o fereya mo fereya ke tšhelete ho fereya batho ba bomme ba batla o lokiswa ba batla hore ba be batle ba batla hore ba be batle o ke setle mona wa mo betjha ka wiki ya ntho ya boya ba dipudi mona wiki e tšhesang e tla mo tšhesa ngwana batho a fufulelwe a le ka kerekeng o na le air condition wa bapala wena wa bapala wabapala yay wadlala wena tlotla ngwana batho ka di-wiki tse nthomo tse kentsweng ka plastiking plastiki ke ne ikentse diapole tse o tlotlela ngwana batho wiki ya plastiki tsa diapole ke ne ikentse diapole le mahapu a gale e ba hae o tlwele o fofaka le masi o tlwele o fofaka le di-weekende o tseba it's chepara wa tseba le wena it's chepara utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele moruti maine mo fokeng wa ka e motle ngwana Chifia ke a tseba hore motsotsong ona o dutse le nna ke dutse le wena mo fokeng wa ka khotso maine khotso mo fokeng o hlolo ke monna ke nako ya hao yena ntate Matau dumela ngwana Chifi wow hi ya maine ntate Matau ha ke iketse maine ke bohloko ebile ke swabile yo ya ipotsa hore na ntate maine dikereke dithapelo tse tshwarwang bosiu dithapelo tse tshwarwang motsheare hohle mo re tsamayng teng ka dithapelo na di a sebetsana hore jwalo ka rena le baruti ba bangata kana ka ro Afrika Borwa baruti ba bangata khona le khona hona le kereke ha o fihla mo tsena matlo fumana re a ile dikereke mo re le kere na banna di a sebetsana na di fihla pelong ya ngwana yeno ya etsang ketso tse tjenana yo tate maine ya ntate maine batho ha ba sa swaba motho ha sa swaba ora ka ratana le moradi wa maine o tloa mono a mo etsa ntwe bohloko a ka ratana le moradi wa Motaung tloa mo a mo etsa ntwe bohloko a swabe lo swaba motho a swabe lo ra fihla tlotla ngwana hao pela hao
ha o re wa kgalema wa thiba a o otlelle motho a swabe ho bolaya mme wa kgarebe ya hae a ba bolae ba le babedi a etseng motho a swabe lo swabe ha ona ditlhong ha ona letho Ntate Maine moruti wa ka eo ke mo ratang ya sebaka ke sa hao ntate a ko fe sebaka Mofokeng ke ne ke itse ka jeno ke tlo qetela empa ke qetele taba ya Seipone empa ne ke kopa ho kena mona mo re tsamayang teng ke a leboha Mofokeng Ntate Motaung ha ke nyoloha ha ke supe hore ke dilemo tse ngata ke le lenaneong lena empa tsela eo maikutlo a hao a sithabetseng ka teng ke tse kore ke ntho eo kelello ya ka e sitwang ho itoloka oba ke nnete ketsahalo tsena di a etsahala mo mamedi ka jeno re shebane le batho ba batjha haholo oba re dumela hore batho ba batjha Ntate Motaung ehlile ke setjhaba sa hosane ke baetapele ba hosane Maina e khona me ha re ke ra ema ka maoto jwale ke mo mantswe a Sesotho a re nthebe sehelo hodima ye nngwe a tlaba a sa nepahala ka tsela yeo dintho di leng ka teng Ntate Motaung bana ba rona a re ke re eme pela bona hape ka jeno re phela tshiung ya bohloko tshiung eo diabolosi a haketseng ka yona tshiung eo Satane a batlang o bona batho ba batjha ba lahlehetswe ke bokamoso ba bona Ntate Motaung re phela tshiung eo e mobe e leng diabolosi a batlang o bona batho ba batjha ba phela ka hara lefifi ha hona ntho e bohloko jalo ka ya hore letsatsi le tjhabile be ngwana o ka hara lefifi ha hona ntho e bohloko jalo ka ya hore eba mabone a bonisitse mpa ngwana ena o ka hara lefifi oh yes Ntate Motaung bohloko ke bona ke ba hore ha o kopana le yena o a mmona ngwana ena o ka hara lefifi Maine o sheba tshobotsi ya hae o batla khanya le lesedi hadiyo o kopana le lefifi shebile tshobotsi ya hae mmele wa ngwana ena wa ka ha e ka ntso e pha o fokola ebe bothata keng ha o tshwanetse o kopane le khanya o kopana le lefifi dipuong tsa hae ngwana ena ha re wa bua Ntate Motaung o nkile maje o a qhimetsa wa utlwa ngwana ena o tshwere ha more o bua ka thata ngwana ena ya tshwanetseng a bue ka bonolo Ntate Motaung mantswe a hae a hofola mantswe a hae a rutla jwale o batla lesedi le khanya o kopana le lefifi Ntate Motaung ngwana ena yo re mo rutile mo tshwanetse a apare ka tsela e jwang o kopana le ngwana ena ha o mo shebile o a bona ngwana ena o batla lesedi le khanya mpa o kopana le lefifi Ntate Motaung bana ba rona ba ka ba tseba hona ntho tse ngata tseo di buileng mme jalo ka ntate le moruti amen kile ka di ela hloko hantle oba Ntate Motaung bana ba rona ba tshwanetse ba tsebe hore Ntate Modimo ba tla ba phele ka tsela e jwang Ntate Motaung ho nkile nako ho Modimo ho bopa motho Maine ho nkile nako ma ye mo batswadi ba hae ba mo fumane ba lile ba mo fumane ba rapetse ba lile dikhapha ibile di tshile mahlong a bona amen batswadi ba hae ba etsa kano ba re Modimo ha o ka wa re fa ngwana fela ba re ngwana eno ha fitla batswadi ba hae ya ba mo fa lebitso ba re ho yena ngwana eno re tla mmitsa mpho ya Modimo Ntate Motaung a ko lo sheba mpho ena ya Modimo re batla khanya ho yona re fumane ngwanaka ho nkile Modimo mosebetsi ho nkile lerato la Modimo hore ebe o lefatsheng lena ho nkile tshireletso ya Modimo yes
hore be o ntso phela ntate Motaung ke tlalwa ke ditaba tse ngata o seng hona ngwana ena ho jane mona tseba kapo a utlwile dintho tse etsahalletseng bana ba bankang Oh yeah. empa modimo a bloka dintho tse bohloko di ska tsa bophelong ba hae Hallelujah. batswadi ba hae ba ema hantle pela empa ngwana eno Hallelujah. ha re batla lesedi le kganya ho yena Oi, oi. re fumana lefifi Oh, shame. ntate Motaung ke kopa kokotele dikamore tsa bona ba bahlano kapa ba 10 Ah! o kokele dikamore tsa bona re batla kganya re fumane Oh. empa re fumana lefifi ntate Motaung ka Ai! ya ngwana eno ha o e sheba Ai! kamore ya ngwanana eno ya tswang a le motle moshimane eno ya tswang a le motle ha ya lobokana ha ya kopana ha e ditshila ha o tsebe hore na o tshwara eng ha o tsebe hore na o hata ho ka ba fatshe mona ho tletse dintho ha o tsebe na ke Hallelujah. yena ngwana elo re batla lesedi ho yena re batla kganya ho yena Oh yes. empa re thola lefifi Lefifi. ntate Motaung a re botsa molomo wa Jehova ke shebile nako mme haiba o tlo tswa ka la phologwaba ke kopa o bo so sheba leqhepe 900 le re batla kganya ho wena Oh yes. nane o lena le ipatlela kganya fela ha ona letho le re le kopang re kopa kganya ho wena ntate Motaung le rulena le letso Ah, ntate. ngwaneno a tsama ntate Motaung O re magolong a 900 go lokile moruti maine re tloya mabenkeleng mo mamedi ha re ya magolong a robong jwalo re tla mabenkeleng e ra re khutla mabenkeleng re kene palong ena ye matla jwalo ka o tseba hore ntate maine le hodimo le bua le yena Tshebeletso e ratwang Lesedi FM Mofukeng ntate Motaung ha re ye leqhepela 918 e re ke ye ho yona moruti maine ke fihlile phoka ntate Motaung ke kopa re ke re shebe fela hanyane kgaolong eo ya botshelela temana e be 1920 e re ke bona kwano mona mo buang Paulos mo buang Paulus ke kopa o shebe verse 19 ho chapter 6 verse 19 ya chapter 6 ntate Motaung ke a ho yona moruti maine ana ha le tsebe hobane mmele ya lona ke tempele ya moya o halalelang o leng teng ka ho lona o lo filweng ke modimo ntate Motaung e itse ha hore ye mong ikaka yena ye mong ke sesebediswa sa hae hey maine jwale moradi yena ntate Motaung o ibuile ke re ke ska ba ka pheta jwale moradi yena wa rona hey hana ka hopola potso yena yeo lentswe la modimo le botsang ho yena le ana ha le tsibi ha le tsebe hobane mmele ya lona ke tempele ya moya o halalelang ke tempele ya moya o halalelang ya mosabashanyana mmele wona wa hao ke tempele ya moya o halalelang ha se ring ya boxing yo bashanyana ba tshwanetseng ba ye ho yo mmele wona wa hao ke tempele ya Jehova ha se mo ntate Motaung bashanyana ba tshwanetseng ho bapalla le ona le yena moshanyana mmele wa hao ngwanaka ke tempele ya Jehova ha se sebediswa kapa instrument ya Satane ya tshwanetseng a sebedise mmele wa hao ke tempele tshwanetse o hlomphe tempele eo ya modimo tshwanetse fetshe ka moya o halalelang e tshwanetse fetshe ka bohlweki le kgalalelo ntate Motaung Bibele ha e tswela pele ya moruti e re moya ona ke moya o leng teng ka hare ho bona amen temana ya 20 hobane le lopollotswe ka theko ntate Motaung ho ja bana ba tseba price e patetsweng bakeng sa bona o jabane ba tsebe hoja ba ne ba tseba hore theko eo ba rekilweng ka yona na e kae
ngwana yeno e ka be ba ngwana ya phelang hantle le tatela Hey! emela nako e nepahetseng o tatile o ya ho kae Ai, maine. hoba o ka ema wa ipoloka ntate Motaung ke kopa ke tswe phapusing ena ya ka ya khaso le nna Bua maine. hobane ntho e ke e tsebang ke hore senomaphodi se monate haholo se tshikgulang ha se na le ho tshikgunya Bua maine hle ha monna. ke tsebe ha e ka ba momamedi wa nkutla hore na Bua, o PE bua. kapo East London kapo o re bua le wena o seng hona o Durban kapo o kwana hodimo Thohoyandou ke re senomaphodi se tshikgulang Amen. o utlwa monate wa sona ha se tshikgula bothata ke bona ha se ka sa bula sa siua Amen. sentse se butse motho ana o tlamme ntate Motaung wa tseba mmala o ntso le jwalo haeba ke mmala o motala o kapa mmala o lamuni kapa mmala o jwa mmala o ntso ba jwalo Hey. ha o fetoha o tshikgula Amen. bohloko ke hore ha o bula ka tebello moruti maine ema hantle ntate Motaung bophelo ha ba ema a ile ngwana eno a tsebe hore ho na le maya teng ka bophelo Hona le. ho na le maya teng mme ntate Motaung mohlangola mohlangola ka mora dilengwana mohlango thum ho bulwa senomaphodi. Hallelujah. ha se sena o tshikgula ke mo mathata hlahante Ah, maine. motho ya rekileng senomaphodi sena o khutlela morao Oh yes, sir. o bolella moreki hore sena ha Asiso. se seo ke neng ke se hopotse ke tla se fumana jalo ho kotsi ntate Motaung Paulus o bua le bana ba rona hore ho bona mmele ya lona ke tempele ya Jehova Hey. ha le ka la boloka ntate Motaung ha ona ntho e ntle jalo ka o boloka mmele wa hao Yes, sir. e tshwanetse be sephiri e tshwanetse be ntho eo o ikotlang sefuba ka yona Maine. Sure. kore re ha o shebile o apere o le seiponeng Yes. o utlwe seriti so o nang le sona Yeah. nna ke batla o kena ho yena ya hao ya diesel ke re ke ska ba ka kena ho yona diesel hore na mofuta wa koloi ke o feng ha fela engine le ya diesel ya tsela Ah. ke re ke ska ba ka ya ho yona e matla ntate Motaung jwale ntate Motaung lentswe la modimo ha le behe bana ba rona hantle Yes. o ska ba tloha makgolong a robong o nno dule ho ona ntate Motaung ke kopa o ska ba wa tloha Morutua. ke kopa o ye ho 910 o kgutlele morao fela o bo so sheba Paulus ntse re dutse ho yena jwale mona re se le bukeng ya ba Roma epistolong ya hae ho ba Roma khaolo ke le shomelena le metswemmedi 910 ke ho yona moruti wa ka. sheba khaolo ya 12 ntate Motaung Kgaolo eke? mme o shebe temana ya bobedi fela Hape hape le se ke la ipapisa ntate Motaung le lefatshe lena. phoso ke ena bana ba rona Le se la ipapisa. ba competitioneng le lefatshe Yo. Paulus o re hape le se la ipapisa le lefatshe Lena. lena ntate Motaung hopola o itse mmele ke tempele ya Jehova ha khutla shebile phuthehong ya Roma hore mamela le hape le se la ipapisa le lefatshe lefatshe lena lena le miutlo sa ipapisa le lona Le bohloko. lefatshe lena ntate Motaung ha o ka wa lahla site miutlo e ka o hlaba fatshe lena ntate Motaung ha lena o enehela jwalo ka mmao le ntata o fatshe lena Le keke. le kekebela o kenya dituku la o kenya pampers la o hlapisa fatshe lena Aya. fatshe lena le lebe lena ntate Motaung Wa fatshe maine. lena le lebe le batla ngwana a emeng hantle pela modimo ke shebile nako ke tsebe na re tlo tlatswa ka la pholokgwaba Re tlo tswa ka lona. ntate Motaung ngwana enwa Yes. Paulus o re tlohella competition O ska ipapisa. hore dikeledi o sa jona ha o bolele o tshwanetse o jona Ya. o
o re tseko sa nwa jwala ha o bolele o tshwanetse o nwe jwala o re seipati ena o sebedisa dithethefatsi ha o bolele o tshwanetse o sebedise yes o tshwanetse mmele wa hao hlweke hape o ska ipapisa le lefatshe lena ngwanaka na o tla shwella competitioneng na competition e tlo bapala ka wena tje ntate Motaung o se di tloela ipapisa Lesedi FM ke molelo Mofokeng metsotso mashome mabedi le motsolomong ka moraora ya leshome lenaneo ke makgulong a matala o Lesedi FM ke moruti Maine ya tshwereng mosebetsi hona jwale tsamaya ngwana Chief ntate Motaung re mona mo Paulus ya reng bothata ba ngwana eno bo bong hape ke competition o ipapisa le lefatshe ntate Motaung e re a tsamaile metswalle ya hae ngwaneno ha hanela hore a ka ya moketjaneng wa tsatsi la tswalo la motswalle wa hae a fihle moketjaneng moo ho na le dintho tse sa tshwanelang di be moketeng Maine ho na le dintho tse sa hlokahaleng moketeng batswadi ha ba mo hanela ho ya moketeng empa kara mokete ho na le dintho tse sa tshwanelehang moketeng yes ngwana qale ho ja dintho qale ho nwa dintho qale ho tsuba dintho man ho be le moketjana wa monka ha wona ba ile ba o bona se le taba ya Paulus ba se ba ipapisa ba ipapisa le ona ye mong ebile o etsa betere o feta yane mokete o fetileng ba o bitsa benchmark hore nna ke batla ke tlo etsa ho betere mme ho tloa mona a be a palama le koloi tse wa sa di tsebeng o bone manga palame ya dutse ka pele ntate Motaung ha tsebe le rona koloi eo ke ya mang motho ya na tsamang le yona ka yona ha tsebe rona o nyetse kapo ha nyala o na le kgarebe kapo o na le mohlankana hoba bana ba na hlile taba ya mohlankana le kgarebe ka re ke lelomolo ho bona ke lelomolo o ya palama koloi a sa itsebeng o ya kena ka mono ka mme ka mona ka koloing ena ho dutsi le bashanyana ke bana ba babedi ba bararo ha bana le dikoloi bona bana ke bona ba buelang godimo ke bona ba phaphileng ka mona ka koloing ena eng monga koloi ha so kene le o kena o thola se ile bona ba futhumaditseng koloi e seng ya bona bana ba rona ha ba ka ba tloella ho ipapisa le lefatshe jwale ho na le mantswe a mang Paulus ha ntse a kgalemela mona hona temaneng ya bobedi ha qeta hore le se ke la ipapisa le lefatshe lena leo letsatsi le leng ntate Motaung ke tsebang hore lefatshe lena o ka ipapisa le lona o tlo qetelletse o le kotsing kapa tlokotsing o sure le mpe le fetohe amen ka ntjhafalo ya kelello ya lona lempe le fetohe ntate Motaung ka ntjhafalo ya kelello ya lona ntate Motaung Paulus ore ha sore mmele ha o hlomphe ha sore hape ke taba ya ho ipapisa le lefatshe hore e nngwe hape ke hore o tshwanetse ntjhafale kelello ntjhafala kelello wa bona kelello yena yeo o kganna bophelo ka yona wa bona kelello yeo intshafale yo tla utlwa bile o bua sekgowa seo batswadi ba hao ba o isitseng sekolong bona ha ba se tsebe intshafale empa ba tseba bophelo ha e ka ya ntshafala kelello yeo hobane o sona le nako ya hore no ha ba frustane mentality wa hao elang so bile o tseba di frustane o tseba di mentality o nahana mmao le ntatao ha ba sa ya sekolong ha ba ruteha ba rutehile bophelong
ba ruteile hore bophelo bo tshwanetse bo be jwang ke ka ho wena o soleng bohlale ka jeno o hodisitswe ke bona o rutwe ke bona o ntso apeswa ke bona o robala ka tlunyo batswadi ba hao ba ahile le bakeng sa hao ba o etseditse trust tjhelete o tlo tsebo ya university bona na o nahana jwang o nahana kelello yo ka ha o rata mentality e re bue ka yona o nahana mentality wa hao o tla o isa hole kae ha o sheba o nahana bashimane ba ha ba ntse ba kena batswa ko ona mentality e re ko bolelle hona le mo ba buang teng ba re nyeo o lafile ngwanana ba ntse ba bua ka wena ba re o ye o lo mo try ba be ba toloke ditho tsa hao ho bona ba re wa tseba o tše a go la moshimane phama wa bona o ntso nka tšhelete ya stoko ya ntatao o ntso utswa tšhelete ya kgwebo banana se ba qadile ho ja o na le 15 years maya le motsena tsa ho ka ha ke 15 re fetola ile 51 o tla bo khathetse ba sa ukuta ba ukutetse fatshe jalo ka dinku ukutwe ba o jile mpho tsela pele impaneng ka jonna ne o lena le ya go khalemela ngwanaka Paulus re phela ka ntšha folo ntate motho ke shebile nako re tshwanetse re le kwale ntse re eme ho makgolo a robong ha ona mo re yang teng e ya pejana fela e ya go 959 re a kwala ha re kwala ntate motho ha o fihla ho 951 ke kopa o ko eme epistolong ya Paulus o Timothea kgaolong ya bobedi temana ke 20 ana le metso e mmedi re 2 Timothy chapter 2 verse 22 959 o mtshwarele moruti wa ka ke nekile ke ena ke ho yona 959 eke Timothy kgaolo ke ya bobedi temana ke ya 22 kgaolo ke ya bobedi temana ke ya 22 ntate motao okay o balehele ao ditakatso tsa botjha maino re njwa Paulus o Timothy monna o kobalehele ditakatso tsa botjha a re o mathe o balehe ho batakatso tseo mollo kwang skanana ke mollo tlo phidisa ke mollo ka o lematsa maine ntate motakatso ene Paulus ya buang ka yona yeo yena ngwanana hana ngitlo mo yetsa medeme yena moshanyana tlo mo yetsa Mr Pasop o ko balehe o tloang tsona maine baleha sansane le ka jeno ntate motaung Christmas a so fihlo moya o halalelang ntate motaung moya o halalelang re bolelle bana hore Christmas a so fihli ba balehe hore Christmas ba tle ba tsebe ho ifumana ba balehe ntate motaung ya tseba ntate motaung ka manta ha o sane ke letsatsi la 16 yo morena ngwanena ha kampane a baleha a balehela le yona nthwena ba bitsang peer pressure a balehela ngwana ka baleya dula heno ka tlumba kampa ba o tsheha mauleng tatao mahlong a bona o thatohatsi bona ha ba bona o le sethotho lapeng heno ba o bona o hlalefile ntate motao re Paulus ya tswela pele me o phehelle ho loka ntate motao le tumelo le lerato le khotso ntate motao a bua ka ntho e kgolo a re o be le khotso hape ntate motao re a iphehelle ho bolela ha se ntho ya nakwana ke shebile nako tshwanetse re etse thapelo ngwana ka phehella khotso Paulus ro balehele ditakatso tsa botjhatemaneng ya 23 hore o furalle le dikgantso tsa boa mate ka lebitso la morena Jesu re a leboha bana ba rona ba utlwile ntate ba le ya hona jwale o qeta ho tswa thunyeng hona jwale a pepetlolotse a khutlela hae ha fitla ntate o lo kopa tshwarelo ba boloke ntate ke kopa o kopa fetso botsi ya hao hape hle ke rapela ka lebitso la morena Jesu Christ re a leboha ntate amen ngwana ka jalo ka moruti a qeta o rapela le nna ke re amen le wena o re amen bale ha moradi wa ka bale hela ditakatso tsena tsa botjha monna moshimane
ya baleha ore ske wa ya tronkong hosane hey hobane ore o kwatile ngwanenwa o a uchitela wena o kwatile o kwatetse manya o chitela o chitela ka eng ya hao ntate Motau o chitela ka eng ya hao e betere ha o tlo molelekisa o mo matisa ka dithipa o mo tshwarela dithunya o mo tsoma o mmatla hohle mo hey mediena ya ntshitela hey wa ntshitela wa tsona baleha bibili baleha pelo kwaluwa pele ntate Motau aya seleng hano fella seleng o tla ya maximum prison pele ba tla re ho wena life sentence balela ditakatso tsena tsa mobala bibili wow maino e kwetse ka matlana a tshosa balehela ditakatso tsa botjha ntate Motau o emele Christmas e o tshwanetseng ka nako e o tshwanetseng ntate Motau kana mediena wa tswa ngwanona o na ntshitela wa tswa ke mentse tswa ho ja ngwanona sa ntshitele ka be ke sa mo vaisa ing o tlo bua dipuonyana tse sotheile mo baleha pele o ba le mabaka sa tsebisa le baleha amen ha re feme di mosebaka a itse mosebetsi amen